Zaki, yaa sɛɛ, yaa sɛɛ, yaa sɛɛ. Agoo, jɛmɛ kɛ jɛmɛ. Tswa, manye aba. Yao. Yao, yao, yao. Tswa, manye aba. Yao. Yoo, onyɛmi Nii Klɔte. Ejaakɛ nɔ ni Nuumo Nii Kwei wieɔ nɛ. Kɛkɛ nyɛba, esa ni wɔha ni nyɛna, nyɛle, yɛ ni nyɛkɛ nyɛnane bawo lɛ. Biɛ ji Asɛrɛ Maŋtsɛ We. Asɛrɛ fɛɛ maŋtsɛ lɛ, ewe nyɛba, ni ji Nii Nii Kolai Amashi, ni ji etɛ nɔ. Lɛ edabua mli nyɛba. Kɛ nyɛba, wɔkɛ nii, mɔ fɛɛ, wɔkɛ kpee nyɛ atuu. Yɛ jɛmɛ nɔ, makɛɛ ni otsɛ mi yɛ jɛmɛ. Asafoatsɛ otsɛ mi. Ejaakɛ wɔba tɛ, tatsɛ machine. Wɔnyiɛ lɛ fɔŋ. Kɛ ona akɛ shi wɔtsɔ agbo bibioo mli kɛbote mli. Ni wɔmiitao wɔkwɛ ni, jeee akɛ wɔnaji ashi trɛsh. Shi wɔle ni tuuntu ni wɔba. Akɛ Ga ji Asɛrɛ, ni Asɛrɛ ji Ga. Wɔ ni eshɛ be ni aye afi pɛ. Bɛ esa ni His Excellency the Vice President, ekɛ enane abawo shia. Hewɔ kɛ ŋmɛnɛ eji Asɛrɛ mli kɔkɔɔkɔ. Wɔ ni kɛ nyɛ wieɔ nɛ, bɛ His Excellency the Vice President of the Republic of Ghana, Alhaji Doctor Mahamudu Bawumia, kɛ ewɔtsɛ, amɛbadamɔ nyɛ. Kɛ ni eba lɛ flo. Ekɛ the mayor of Accra, first female mayor of Accra, Honourable Elizabeth Naa Kwatsoe Tawia Sackey, ekɛ lɛ nyiɛ. Kɛkɛ, shwuɔ ni Gamɛi kɛma NPP party lɛ, ni wɔkɛfee wɔ party lɛ, ni ji shwuɔ party lɛ, Kukurudu lɛ. Yɛ Greater Accra fɛɛ, hiɛnyiɛlɔ, ni ji Greater Accra Regional NPP chairman, eji Divine Otto Agoho, enu edumɔ vice president. Ekɛ sɛɛ wɔ MCE kɛha Krowor Municipal Assembly, Honourable Joshua Nii Bortey. Kɛkɛ the former mayor of Accra, the first youngest mayor of Accra, ni ji Honourable Mohammed Nii Adjei Sowah, efata Accra shia. Kɛkɛ constituency chairman yɛ 34 constituency ni yɔɔ Greater Accra fɛɛ mli. Shi eba lɛ akɛ shi esa ni mɛi komɛi aba abote pia mli, ni mɛi komɛi adamɔ Assad. Hewɔ amɛdamɔ Assad. Hewɔ amɛ hu amɛdamɔ vice president ni akɛba bote shia nɛɛ mli nɛ. Hewɔ bɛ vice president esa ni ekuku. Kɛ nyɛna Accra shia ba, bɛ eba lɛ nɛ. Kolo ko enyiɛ esɛɛ. Shi ekɛɛ afi oo, afi. Eshi. Nɔ, ani eshɛ, amɛjɛ fɛɛ. Okɛ, shika, kpele, jina wɔkɛha amɛ. Eya kɛkɛ oyɛ ntsɛ, o vice president. Enyɛ ejwɛŋ ye, ni kwɛ nane, ni kɛ bɔdamɔ mli. Eji shade kpakpa. Wɔda amɛ shi waa. Wɔkɛha amɛ ta, koni, ede ji amɛ shi tsɔ, ni ko ji etsɛ nɔ shi tsɔ. Akɛ, efo mɛ. Ɛmi ni kɔ de, eshɛ, ni wɔta. Efee akɛ, maje fi, kɛjɛ, ni ji, kɛjɛ kwɛ, owulɔmɔ. Nii Kwei, Nuumo Nii Kwei Amasa. Ni ji wɔ Ga wulɔmɔ diɛŋtsɛ, eji mɔ ni ta shi nɛɛ. Mɔ ni tsɛ nɔ ji wɔ jaase, ni ji Asɛrɛ jaasetsɛ. Nii Kotey Amoo, ni ji etɛ. Matu maya. Wɔtsɛ ni yɔɔ naagbee jɛ, lɛ ji wɔ Goku Ŋtso, ni ji Daniel Ashi Kotey. Maŋtsɛmɛi ni yɔɔ biɛ amɛfa. Wɔtsɛmɛi amɛtsɛ sɔŋŋ yɔɔ naa. Mi hu ni miwieɔ, atsɛɔ mi Asafoatsɛ Ashi Tomowo ni ji Numo. Bɛ, weku lɛ fɛɛ Asɛrɛ Asafoatsɛ onukpa. Kɛ Numo, wɔnuumo ni yɔɔ biɛ lɛ hu, wɔnaa duŋ ni damɔ yɔɔ bani, bani, kpatakpata ko. Efee akɛ, Nii Koolai weku lɛ, wɔshwie fa, ni wɔba, kɛjɛ biɛ aahu kɛ, wɔkɔ shi beni, agɔ, Nii Koolai webii ni yɔɔ, amɛmaŋtsɛ ni eyɔɔ jɛmɛ nɛɛ, atsɛɔ lɛ Kpatakpata Ko. Nii Koolai Kpatakpata. Wɔ daa afi lɛ, ekɛ wɔ bayeɔ. Nɔ fɛɛ nɔ wɔfeɔ, ekɛ wɔ feɔ lɛ dumɔ, weku lɛ naa yɛ jɛmɛ. Bɛ fɛɛ akɛ shi, matsa nɔ. Agbɛnɛ wɔ fɛɛ ni wɔyɔɔ biɛ, wɔtsɛ ni ji Asɛrɛ maŋtsɛ, kɛ mɛi baana lɛ, bɛ lɛ, ni mɔ ni ta sɛi wulu lɛ, ni ji Nii Koolai Amashi ni ji etɛ, Asɛrɛ maŋtsɛ. Nii Asafoatsɛ yɛ jɛi. Yɛ biɛ. Eyi naa shɛ. Ekɛɛ fɛɛ dani mawie, ekɛɛ fɛɛ misumɔɔ ni matsɔɔ emli tso jogbaŋŋ. Tsutsu ko, telephone, kɛ wɔnyiɛ, wɔkɛfeɔ call pɛ, ekɛ wɔ ŋmɛɛ, wɔŋmɛ shi. Eshɛ he ko afeɔ text message lɛ hu fioo kɛfata. Eshɛ he ko agbɛnɛ akɛ send kaplɛ. Shi kaplɛ agbɛnɛ ojɛ kɛ ojɛ pɛ. Shi eshɛ he ko agbɛnɛ akɛ afee across. Mina tsɛre ɔ nɛɛ. Agbɛnɛ obaanyɛ ogbala kɛjɛ obank lɛ mli kɛbawo phone lɛ nɔ. Ekɛ ofɔ. Abi bo kɛ obɛ shika kɛ okɛtsɔ momo lɛ nɔ. Ani maŋ mli fɛɛ mli ejɔ jogbaŋŋ. Ni shika gbɛjianɔtoo yaa lɛ jogbaŋŋ. Agbɛnɛ lɛ wɔ port, port lɛ mli lɛ. Tsutsu ko lɛ baatɔ mɛi aahu. Agbɛnɛ kɛ atswa ekome enyɔ etɛ nɔ oclear onibii ogbe naa. Jwɛŋmɔ ko yɛ sɛɛ. Digitization. Nakai jwɛŋmɔ ni yɔɔ sɛɛ, ŋmɛnɛ ebaafee gbɛ. Digitization. Shi misumɔɔ ni mama nɔ mi. Ni ekɔ wɔsɛɛ ko ama kpɛtɛ biɛ gbɛ eko. Ejaakɛ mile akɛ kɛjɛ be ni Asɛrɛ fee Asɛrɛ, vice president ko boteko tsu nɛɛ mli dã. Aklɔshi ni nɛɛ kpe shi, His Excellency, the Vice President of the Republic of Ghana, Alhaji Doctor Mahamudu Bawumia, ebaafee gbɛ. Asɛrɛ Maŋtsɛ, our chiefs and elders and queen mothers, I bring you greetings from the President of the Republic. We are here to pay our respects to the Ga State, the celebration of Hɔmɔwɔ. We wish you afi oo, afi. We are very, very happy today. We are celebrating in peace, and we are going to shame hunger and celebrate the fullness of life and harvest and everything. So we are very, very happy to be here. I'm here with the mayor, with the party chairman, with all the constituency chairmen, with the MMDCEs, to pay our respects on behalf of the party and the government. And we wish you long, long life and good health. Thank you very much. Yoo, ni bɛ yɛ jɛmɛ nɔ, ni wɔkafite nyɛbii lɛ tsɔ. Abaye, abaye, wɔbaa lɛ folo. Wɔhiɛ wɔdɛŋ fioo, ni taflatsɛ, wolo fɛfɛo ko yɛ midɛŋ, ni ŋwɛ kɛ, dani naa wa nɛ, dɔkɔdɔkɔ nɛ, koni afi lɛ, wɔkɛtsi nyɛyi sɛɛ fioo, ekɛtsi nyɛyi sɛɛ, koni afi lɛ, eya nɔ jogbaŋŋ, ekɛ nyɛye okpai lɛ hu, eye okpai, nyɛhaa lɛ, kɛ amralo lɛ fɛɛ, koni nibii aya nɔ jogbaŋŋ, ni toiŋjɔlɛ ahi maŋ mli, nyɛtswaa, koni omanye aba. Yɛ ni wɔshɛ, wɔ Nii Kola Mashi ni ji etɛ ni ji maŋtsɛ, ebaasumɔ ni wɔfee bianɛ fioo. Bianɛ oyɛ otsaami, oji Nii Otsaami. Nii Otsaami. Ani eshɛ amɛ Otsaami lɛ. Ni ekɛ vice president, mayor, kɛ amɛyifatalɔi ni amɛkɛba biɛ akɛ damɔ Asɛrɛ fɛɛ naa, ni midamɔ Nii Kolai weku lɛ naa, ni mikɛda amɛ shi akɛ, ŋmɛnɛ gbi nɛɛ ni wɔye Hɔmɔwɔ, amɛba, amɛkɛ wɔ ye Hɔmɔwɔ. Mina akɛ amɛkɛ nibii saŋŋ eba. Shi nibii lɛ saŋŋ ni amɛkɛba, jeee no ha mi miishɛɛ, eha mi miishɛɛ moŋ. Shi nɔ ni ha mi miishɛɛ titri ji ni amɛ diɛŋtsɛ amɛkɔ amɛnaa shi ni amɛkɛba biɛ. No tsɔɔ suɔmɔ kɛ bulɛ hu ni amɛkɛha wɔ kusum nɛɛ. Ejaakɛ amɛbaanyɛ ni nibii amɛkɛtsu ni akɛba wɔnine baashɛ. Shi amɛbiɛ baa, no tsɔɔ suɔmɔ kɛ bulɛ ni amɛhiɛ kɛha wɔ. No masumɔ ni mada amɛ shi. Nibii lɛ ni akɛba, abaaye, abaanu. Shi blɔfo kɛɛ memory. Baa ni amɛba, ebaahi wɔjwɛŋmɔ mli kɛjɛ bianɛ kɛjɛ. Shi naa, masumɔ ni dani amɛbaashi biɛ, wɔfee mfoniri, ni nakai mfoniri lɛ, wɔkɛkpɛtɛ shi yɛ biɛ, wɔsɛɛ ko kɛ mɛi ni afɔko amɛ fo kɛ amɛba, amɛbaana akɛ wɔ Vice President kɛ Mayor of Accra kɛ amɛfatalɔi kɛ nibii lɛ, amɛba ni Hɔmɔwɔ ni aye 2022 lɛ, amɛkɛ wɔ ba. Be wɔ, wɔyɛ miishɛɛ waa akɛ wɔye fee show kɛ Hɔmɔwɔ nɛɛ yɛ. Nyɛyiwaladɔŋŋ. Tswa omanye aba. His Excellency the Vice President, emu Ga shishi. Bɛ, bɛ, bɛ. Shi ni, enɛ, shidaa fioo ko lɛ, onu masumɔ ni okɛfata he oha mi. Mi ni midamɔ shi nɛɛ, atsɛɔ mi Emmanuel Kɔkɔe Clottey. Dromɔ naa, nyɛ nɔ nyɛbi, Asere Tokuna, Trɔnaa We. Ni eŋmɛ mi gbɛ akɛ shi, mibadamɔ shi ni mawie, ni majale saji amli, yɛ naa, ni kɛ naa. Kɛ bɛ esa ni shidaa ko lɛ hu aya jɛmɛ. Akɛ shi, ekɛ nyɛbi lɛ ntsu nii, eya ni ko eba nyɛbi lɛ. Ni radon. Ɔbɛ ni sɛ, Vice President baawo enɔ, koni wɔsha nakai mfoniri shra nɔ, kɛ wɔnyɛ wɔtsa wɔnyɛ. Wɔkɛ gbɛ kã, kɛ wɔgbe naa nɔ, kɛ wɔkɛbaaye shɛɛ nakai nɔ. Eshi, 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 eshi.